Dolly, I bought you something for Christmas. Hello? I'm busy speaking to you. I bought you something for Christmas. Yini leyo, mngani? It's the bottle of wine that cost 12 rand. Oh God! Yes. Jehova mhle. Yes, it's not me that buy it. I stole it from someone, but they don't have to know. Okay. Okay. Yes, Guys. a Christmas present is a Christmas present. Asikhuluma ukuthi sithole njani. Awuyali i-Christmas present. Uyayithatha nje, uyabonga kuphela. Uyabonga, uyahamba. Noma ukuthi ngitshontshile, ngitshontshile, asinandzaba ngalokho. Sinandzaba ukuthi una Inkinga lekhona ngilele ngekho ngoba lokubalulekile le present naye. Ukuthi uthole something for And ukuthi Christmas. umnikati wayo ukhala njani, angifuni okwathi. Yeah, but awungithethisa mara, anginandzaba ke into bathengela ama-sweet ngawo, but oyidla ama-sweet akhona. Cheers! Ya, cheers, unatsa kahle, ngadzakwa kakhulu sakubona ema-TV ukuthi ubona ukuthi wena umuntu lo nje uhamba lesigangeni. Mina sham guys, anginathi le present yami leyo ngiyoyibeka lapha etule ekhabethini. Ih, mhlolo yami, unamanga kabi. Display ngayo. Unemanga kabi lona lo mama, uyamthemba nina banamakhobela ukuthi uyamthemba lona ukuthi ukhuluma kanjani. Unemanga. Lokhu Namanga. Ngihlala ngisho ukuthi mina mabenda so mina neliBhayibheli sesaba bangani, bengithi yabo lo ngiyamkhaya phambili, ngifike ngihlale ngibukele lo mlunga nathi nakaceda lapho. Uyahlanya. Sesiyabuya, sengiyambuta ukuthi so right, asho ukuthi sengi-right, sengithi okay, sale sihamba ke mngani wami ngoba so right into leka ngendela yona la endleleni masibuya. Yebo, pastor. Le step. Ah, Madam Ref, nikhuluma kakhulu namuhla, sengihambe emsebenzini. Cheers for Bye bye.